Wah. Mantap cuy, ikan patin cuy. Tuh, si kerucil strike cuy. Wih. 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 Strike cuy. Patin. Kok kayak lila? Paten. Oh, patin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi cuy. Kita mancing lagi hari ini cuy. Kita mancing di spot baru nih cuy. Bersama tuan tanahnya cuy. Dan kerucil-kerucilnya cuy. Ini cuy. Oke cuy. Hari ini target kita ikan patin cuy. Oke, kita lanjut, kita prepare. Biasanya kita gunakan joran tegek sih, dan suhunya juga pakai joran tegek. Kita pakai unjun pancingan reel sih. Ini di sini patinnya besar-besar sih. Dan kita dapat yang babon, mamanya lagi, ya mbahnya kalau mau ikut pulang kan. Oke cuy, saksikan keseruannya cuy. Kita menggunakan teknik pelampung juga. Umpannya, wah ini sih. Umpannya pasti kaget sih. Kita menggunakan umpan sosis sih. Karena target besar aja. Oke. Dalam nggak? Meter? Enggak, ini masuk tuh. Ini kah? Ini stoppernya nih. Oke. Bilangnya di sini juga ada ikan lelenya sih. Ya, apa yang masuk lah. Di tengah apa di pinggir nih? Itu ada. Cuy, kita lanjut nih. Kerucil ini bingung dia. Ngeplok om. Dadah dulu. Dadah gitu. Loh. Pelangkuk hilang. Aduh. Nomor berapa sampean? Iya pelampung tuh. Strike cuy. Tuh, si kerucil strike cuy. Wih. Wih. Wih, cuy. Ini cuy. Tarik talinya Mar. Patah itu. Talinya ditarik. Ini belum cuy. Mar. Kira hilang pelampung sampai tadi. Dapat momennya, mudah mendapat momennya cuy. Awas lah, kena bantingnya lah. Bapak sama anak strike cuy. Di pendatang nih belum ada strike lagi cuy. Mana Mar? Ikannya Mar, kasih lihat Mar. Nah cuy. Mantap cuy. Udah lama ya. Laksanaannya sama suhunya cuy.
Tampungnya sedang aja. Anu apa? Panen. Oke, kita lanjut dulu. Belum ada stek lagi kita cuy. Kecil sudah kita rilis kan? Awas tuh kalau tak kan belum dimakan. Orang mancing pakai pisang, Masa orang bisa? Oke. Dan kampung kita cuy. Tarik kembali ke sini. Hah? Enggak. Kalau nila kan kalau pakai tali PE sekarang masuk. Nah tuh. Patin halo, patin tadi. Patin tadi. Patin tadi itu, Bah. Patin tadi tuh. Lepas kawat dari mulut ikan patin setengah jam cuy. oh pakai tang gitu ya. Nah, ini pakai Bawah. tang. Nah, ini pakai taruh. Nah, mantap cuy. Ini berdarah-darah masih ada bahaya umpannya nak. Lain. Udahnya. Udahnya. Pan. Kita pakai 2 joran sekarang cuy. Yang joran tegek. Udah ada. Oh, berarti di situ tuh. Kita pakai tadi. Panjangan talinya.
Strike cuy. Patin. Wah. Kayak real, kok kayak gila. Paten. Oh, banget. Aduh, kenapa nih? Apa? Pasti. Terus ngangkat ke pisang lagi. Banyak. Iya. Mantap. Mantap. Bener banget. Bersih patenya. Ini akan jadi dalam air. Bersih lah. Licin. Berdiam. Mantap tuh. Mat, kamu ngapain, Mar? Rusak namanya. Kenapa ini muka dipegang? Bukan ya, tapi yang takut kalau goyang ini kena pantingnya. Ini yang bikin galau ini kalau pakai gini terus panjang dimakan ikan. Nggak ngomong ya langsung hilang. Goyang sama gagah. Bisa muntel-muntel. Jangan deh, jangan deh. Aduh kena panting itu nah. Bapak pilih gue juga bayar, Bapak. Dia tahu. Orang kesini cuman iwak lele sama iwak patin. Ini Kemudian beda enggak. sebenarnya. Kawan lari kemana? Bah. Yang salah. Bagaimana Bapak? Umpan cacingnya, Bah. Bah. Mau umpan cacing, Bah. Makan dulu. Nanti makan ke cacingkan dia, nanti dia makan. Ngepor aja kan, ngepor aja. Ngepor sampai habis. Oke, sip. Mantap cuy, ikan patin cuy. Wah, strike. Bilang mantap dulu dong. Mantap. Cacing mania. Berasa. Keluar aja. Oke, sampai di sini dulu pemancingan hari ini. Alhamdulillah hari ini cuma dapat 2 ekor ikan patin, itu pun kita rilis cuy karena masih kecil. Oke cuy, kapan-kapan nanti kita kesini lagi. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy, hasilnya cuy. Ini yang besar ini yang dapatin cuy orangnya. Tangannya kayak apa tangannya? Mantap. Mantap. Oke. Kalau tadi aku rilis cuy karena masih kecil. Yang satunya yang kecil ini bintangnya cuy. Wah. Kecil kok bintang.